Gidelim mi artık? Evet. Hadi Ali Eymen. Hadi git sev. Bak böyle. Bak. Bak. Evet. Git sev sen. Al. Sev. Ay kaçtı. Hadi. Bu büyük vallahi Sen çek. korkutuyor beni. Bak burada diğer atlar var. Bakalım mı? Ali gel. Ders atılmış. Onunla ders veriyor. Evet. Arap atı dediğiniz yüksek mi oluyor? Yok. Bu. Bak şu an bunu hazırlıyorlar. Gel ha. Bak. Ali, sevdin mi? Bak manzaramız da çok güzel. Evet. Tamam. Muhammed Said, atını sevdin mi? Midilliğini. Bak çok güzel. Baba. Ali Eymen, sıra sende.
Güzelmiş. Evet. Ali nasıl? Güzel mi? Çocukları da çekebilirsin. Atlar nerede? Atlar içeri girdi. Çünkü artık kış geliyor. Atlar çıkmayacak dışarıya. Evet. Çünkü at yeri kapalanıyor. Gidelim mi artık? Evet. Hadi Ali Eymen.